Assalamualaikum, hello mom. Semua ibu pasti bakal khawatir kalau misalnya anaknya itu terserang sakit. Apalagi sakit batuk, pilek, panas, demam. Nah, apalagi sakit itu gampang banget menular gitu. Jadi misalnya kita bawa anak kita itu ke keramaian, di situ ada yang batuk pilek, dia akan gampang sekali tertular. Nah, tapi kalian jangan khawatir berlebih ya mom, karena itu semua ada solusinya. Nah, sekarang aku pengen sharing ke kalian gimana sih caranya mengatasi batuk, pilek, badan anak panas dengan cara yang alami dan sangat mudah. Nah, cara ini juga sangat efektif ya mom untuk tindakan pertama atau pertolongan pertama sebelum sakit itu bertambah parah. Oke, jadi caranya itu sangat mudah sekali. Kita itu cukup menggunakan bahan-bahan alami seperti bawang merah dan juga kita sediakan minyak kayu putih atau minyak telon. Yuk kita praktekin aja cara membuatnya. Nah, ini dia. Sekarang aku punya bawang merah dan ini nanti kita kupas dan kita iris tipis-tipis. Oke, kita kupas dulu ya. Kita sediakan juga tawanan untuk mengiris bawang merah menjadi tipis. Oke, nah ini bawang merahnya udah aku iris tipis-tipis. Sekarang tinggal aku kasih minyak telon ya. Nah, di sini aku pakai sweet salt karena kebetulan aku punyanya sweet salt. Kalian sih boleh pakai merek apapun ya. Punya yang kalian di rumah. Oke, kita kasih minyak telon di bawang yang kita iris tadi ya, secukupnya aja. Terus kita remet-remet ya supaya dia itu meresap sama minyak telurnya itu menyatu. Oke, kalau udah menyatu, baru deh jadi deh ramuan tradisionalnya. Dan siap kita usapkan ke baby kita. Menurut aku sih cara ini efektif banget ya buat pertolongan pertama ketika baby aku itu terserang panas. Karena waktu itu tuh baby Azhar pernah tiba-tiba panas, lalu nggak tunggu lama aku bikin ramuan ini dan aku usapkan ke badannya, terutama dadanya, punggungnya, dan juga telapak kakinya. Dan nggak lama kemudian panasnya itu reda, jadi panasnya itu nggak sampai 2 hari lebih ya, bahkan 1 hari itu panasnya udah mendingan, dan sampai dia itu panas tinggi banget itu enggak ya. Oke, sekarang kita usapin ke baby kita ya ramuan ini. Oke, kita mulai usapkan ke punggungnya ya bun ya, sambil kita pijat-pijat. Lalu dada dan juga perutnya supaya dia lebih hangat dan juga nyaman. Juga tangannya. Lehernya juga ya Min ya, lehernya juga kita usapi dan juga kakinya. Tuh Bambang. Oke, kalau sudah, nanti kita taruh bawangnya ini, sisa bawangnya ke telapak kaki.
WC kali. Ikuti gerakan ini ya. Sing bagian sing Henika Ikram bang. Oke, sekarang di telapak kakinya kita kasih bawang merahnya ya bun ya. Ini sangat efektif untuk menurunkan panas. Oke, kaki satunya, sayang, kaki satunya. Kita kasih juga telapak kakinya. Oke, kalau sudah kita tutup lagi menggunakan kaos kakinya. Oke, sudah. Oke, tadi ya bun, cara yang bisa kita lakukan di rumah jika anak kita itu tiba-tiba panas. Nah, itu bisa menjadi pertolongan pertama yang bunda lakukan untuk bisa menangani anak panas di rumah. Semoga Semoga baby kita yang sedang sakit panas ataupun batuk pilek cepat sembuh ya bun. Sekian sharing dari saya, semoga bermanfaat.